Хъӕлдзӕг, худӕндзаст, курдиатджын. Мӕ абоны уазӕгӕй афтӕ куы зӕгъон, уӕд мемӕ бирӕтӕ сразы уыдзысты. Цӕгатӕй Хуссармӕ йӕ чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг стӕм разындзӕн. Уӕлдайдӕр та аивады кусджыты хсӕн. Куыд уарзон адӕймаг сын у, уый абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Мӕнмӕ та кӕддӕриддӕр цымыдисаг фӕкӕсы, иннӕтӕн уарзондзинад чи уары, уый йӕхӕдӕг та зӕрдӕйы хъарм цӕмӕй исы. Тых ын цы дӕтты? Йӕ зӕрдӕйы рӕбыны цавӕр хъуыдытӕ ис? Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй уый базонын сымахӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Йӕ уӕдӕ ӕй схъӕр кӕндзынӕн, абон тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын Саппиаты Зӕлинӕмӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг. Мӕнӕ ма Зӕлинӕйы Дӕ бон хорз, Жанна. Алы боны гас нӕм цу. Рагӕй дӕм бӕллыдтӕн. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Ой, фӕцӕйцыдтӕн Цӕуын, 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 алы къуыри дӕр дыууӕ хатты цӕуын. Сабат ӕмӕ къуырисӕр та фӕстӕмӕ. Фӕндагыл, уыцы рӕсугъд фӕндагыл. Нырма уал хуссайраг хӕхтӕй, стӕй цӕгаты хӕхтӕм. Зӕлинӕ, телевизормӕ кӕсджыты чи зоны, нӕ бауырндзӕн, фӕлӕ афтӕ рауад ӕмӕ ныры онг зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Хӕрзӕрӕджы базонгӕ стӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Афтӕмӕй та куыд тынг мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕй иу цалдӕр базонын. Цӕгдӕр. Ӕз та-иу дӕ куы федтон телевизорӕй дӕ передачӕтӕ, уӕд мӕнӕ диссаг. Эх, тӕхуды, искуы йӕм бахау. Зӕрдиагӕй зӕгъыс? Цӕгдӕр. Уый тыххӕй ма бирӕ цыдӕртӕ федтон, ахӕм дзӕбӕх адӕм-иу, ахӕм кадджын адӕм-иу фӕхуыдтай. Мӕнӕ зӕгъӕм, Вататы Зелим. Бирӕ уарзыс, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Тынг. Зелимы мах дӕр бирӕ уарзӕм, стӕй нӕ уазджыты се ппӕты дӕр раззагӕй. Ма ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ дӕ передачӕтӕм бирӕ мӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Стыр бузныг дын, кӕй мӕ фӕхуыдтай, уый. Афтӕ йӕ зӕгъон ӕмӕ тырныдтон, афтӕ гыццыл ӕфсӕрмы дӕр кодтон, фӕлӕ кӕй мӕм фӕдзырдтай, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Цӕгдӕр, куы йӕ зонис, мӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ и мӕ куыд фӕндыди мӕ. Уый мын цы хсызгон у. Стыр бузныг, Зӕлинӕ. Иу хатт ма зонын ӕй, ӕнӕвдӕлон дӕ ӕмӕ йӕ афтӕ рӕстӕг кӕй ссардтай ӕрбацӕуынмӕ, зӕрдӕйы-зӕрдӕмӕ аныхас кӕнынӕн, уый тыххӕй дын бузныг. Уый мӕнӕн бирӕ аргъ у. Зӕлин, ӕмӕ цӕмӕ зӕгъын, рӕстӕг ссардтай ӕмӕ ссыдтӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сусӕг нӕу, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ фылдӕр рӕстӕг вӕййыс Хуссар Ирыстоны. Афтӕ у. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ джызӕйлаг чызг ӕмӕ ӕрбынӕттон ис Хуссар Ирыстоны? Ну, ӕвӕццӕгӕн, алцӕмӕн дӕр ис Хуыцауы фӕндон. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау куыд бафӕндыди, афтӕ рауади. Смой кодтон уырдӕм, хуссайраг, ирон лӕппумӕ. Уӕздан, кадджын лӕппумӕ. Ӕмӕ уым ӕрцардтӕ, баззадтӕ? Уым баззадтӕн, ӕрцадтӕн, фӕцыдис дзы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ фыццаг къахдзӕфӕй ӕнӕхъӕн бӕстӕ дӕр бауарзтон, мыггаг дӕр афтӕ, бинонты дӕр. Чидӕриддӕр, чидӕриддӕр дзы цӕры, иууылдӕр сты хорз адӕм, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты иууылдӕр. Ӕмӕ мын йе рмӕ бафӕрса, нӕ рацӕудзынӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ, цӕгатмӕ, нӕ рацӕудзынӕн. Уыйас ӕй бауарзтон Хуссары, Ирыстоны хуссар фарс. Уыйас ӕй бауарзтон тынг. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай уыцы ныхӕстӕй дӕ интервьютӕй дӕр иу райхъуысти, ома фыццаг хатт куыддӕр ӕрбацыдтӕн Хуссар Ирыстонмӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕйы арф бынат ссардта ӕмӕ йӕ бауарзтон ӕгӕрон уарзтӕй. Уый уагӕры цавӕр тых у? Цы дзы ссардтай ахӕмӕй, кӕнӕ та цӕмӕй хицӕн кӕны йӕ уӕлдӕф, йӕ адӕм, йӕ цӕстӕнгас, йӕ ӕрдз, цӕмӕй хицӕн кӕны ӕмӕ дын афтӕ адджын сси? Афтӕ Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ зӕгъынц. Гъо, афтӕ зӕгъон, ӕмӕ Ирыстон нӕ мӕ фӕнды ӕппындӕр ныхасы дӕр ӕй цӕмӕй хицӕн кӕнӕм. Нӕ мӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ иуыл тынг тох кӕнын, мӕ куыстӕй, мӕ аивадӕй. Ирыстон хъуамӕ уа иу. Цыфӕнды куы фӕуа, чифӕнды ма цы дзурӕд, Ирыстон у стыр бӕстӕ, стыр кадджын рӕсугъд бӕстӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уа иугонд. Ууыл цӕуы нӕ тох. Рагӕй-рӕгмӕ йе ртӕйы ноджы фылдӕр ӕнкъарын. Рӕстӕг цӕуы, хистӕртӕм куыд хъусын, уымӕ гӕсгӕ. Мах хъуамӕ уӕм иумӕ, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, кӕннод та ныл тых кӕндзысты. Ма ноджы цӕмӕй хицӕн кӕны гыццыл, уый зӕгъдзынӕн. Уӕддӕр адӕмӕн мӕнӕ сӕ зӕрдӕйы ахаст, сӕ куыд ӕй зӕгъон, русагау ӕй зонын, сӕ темперамент. Мӕмӕ гыццыл ӕввахсдӕр у. Мӕмӕ афтӕ кӕсы, цыма уыдонмӕ хӕстӕгдӕр дӕн мӕ темпераментӕй. Стӕй тынг хӕларзӕрдӕ, хӕларзӕрдӕ. Уый ӕмбисондӕн баззади. Сӕ хъуыдытӕй. Сӕ хъуыддӕгтӕй алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд ныхас кодтам, афтӕмӕй йӕ гыццыл схъӕр кодтай, ома дӕ зӕрдӕмӕ дзы цы фӕцыди, уыдонӕй иу хъуыддаг ма ноджыдӕр. Ома чиныг кӕсаг сты, чиныг ӕмӕ журналтӕ кӕсаг. Кӕсаг сты тынг. Зӕгъӕм, Мах дуг ис ахӕм журнал. Зонын ӕй, бӕлвырдӕй йӕ зонын. Бирӕтӕ йӕ фыссынц, бирӕтӕ йӕ кӕсынц. Тынг бузныг сты йӕ сӕйраг редакторӕн Хетӕгкаты Оксанӕйӕн. Ӕцӕгдӕр афтӕ у. Зонынц ӕй, йӕ иуылдӕр ын йӕ цыдӕриддӕр рауадзынц мӕн фӕстаг рӕстӕджы, алчидӕр мӕм бадзуры мӕ зӕгъы, мӕн ма кӕс, цы хуызӕн ӕрмӕгтӕ мах дугы, зӕгъгӕ. Мӕ уый мӕмӕ тынг цымыдис фӕкасти, мӕ дарддӕр мӕ хъус дарын, мӕ цӕгдӕр афтӕ у. Ома афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ культурӕ, аивад, ома фыссынады нӕ мыхуыры цы рацӕуы, уый уыдон адӕммӕ ввахс сты ӕмӕ йӕ сӕхимӕ хӕстӕг айсынц. Айсынц ӕй, бӕгуыдӕр афтӕ у. Стӕй мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды дӕр иугӕр культурӕйыл дзурын райдыдтам, уӕд ды культурӕйыл кусӕг, фӕндырдзӕгъдӕг, ӕмӕ цыма дӕ базыртӕ айвӕзтай уым. Арв уӕрӕх нӕу, къӕдзӕхтӕ дзы нӕй. Уый та стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр дзы кусы, театры дӕр ӕмӕ паддзахадон ансамблы дӕр, уыдон мын уыцы фадат радтой. Ӕмӕ бавзарӕм ӕй, зӕгъгӕ. Уыдон мын радтой уыцы фӕндаг фылдӕр. Уым дӕр дӕхи фен, ӕмӕ ахӕм та куыд равдисдзынӕ дӕхи. Мӕ мын уыцы бартӕ, мӕ мын фадат радтой. Афтӕ, мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ мын ам нӕхимӕ афтӕ нӕ рауадаид. Нӕ рауадаид. Нӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ уайы? Ам артисттӕ фылдӕр и, фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ... Ам артисттӕ фылдӕр и, уӕддӕр хӕст йӕхи хъуыддаг кӕны. Хӕст уӕддӕр ӕппары алцыдӕр фӕстӕмӕ. Культурӕ дӕр, экономикӕ дӕр, политикӕ дӕр, алцыдӕр фалдӕр алӕууынц. Ӕмӕ Уыцы рӕстӕджытӕ адӕм хӕст куы уа, уӕд адӕймаджы ницыуал ӕй ӕндавы. Уӕдӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ аирвӕзой, цӕмӕй цард дарддӕр. Ма уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр гыццыл фалдӕр алӕууыдысты. Фӕлӕ, зӕгъдзынӕн, сӕ зын рӕстӕджыты дӕр сӕ госансамбль йӕ куыст нӕ ныууагъта. Сӕ театр дӕр. Нӕ дзы цырагъ уыди, нӕ дзы хъармдзинад уыди. Мӕ-иу мӕнӕ буржуйкӕ пецтӕ дӕр-иу сӕвӕрдтой, мӕ-иу уыдонмӕ куыстой. Ӕз сӕм куы байхъусын, уыдон цытӕ фӕдзурынц, цӕуылтӕ ацыдысты, уый диссаг у. Уый диссаг у, цытӕ бавзӕрстой, афтӕ дӕр ма куы сты. Уӕддӕр сӕ культурӕйыл хӕцынц. Хӕц нӕ йӕ уадзынц дӕлдӕр, уӕддӕр ыл сӕ театрыл, сӕ аивадыл, сӕ кафтыл, сӕ зарӕгыл. Ӕмбисонд сӕ зарӕг у, сӕ адӕмон зарӕг. Ӕмбисонд у Галаты Барис сымбырд кодта фонографтӕм ӕмӕ дарддӕр цы ныммыхуыр кодта, уыдӕттӕ. Музей дӕр дзы и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кусӕм мах дӕр. Уӕдӕ композитортӕ куы сӕ райсӕм. Бакӕсут-ма Ӕлборты Феликс, бакӕсут-ма Хаханов, Хаханов, Дудар, Дудар. Гӕбӕраты Илья, Ерсакӕд иуылдӕр не рхъуыды кӕнон, уӕддӕр бакӕсут ма. Ома классиктыл нымад чи ӕрцыди, уыдон. Уыдоны фӕстӕ чи y? Феликс йӕхӕдӕг иу дуне у. Ӕцӕгӕн ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ахӕм композитор нӕй. Феликсмӕ гӕсгӕ райдыдта кусын Махъоты Ацӕмӕз. Мӕ йын дарддӕр кӕны йӕ хъуыддаг. Уый дӕр цас диссаг у. Ӕрдӕм кӕсын ӕмӕ композиторты кой кӕнын райдыдтай ӕмӕ дӕ цӕст ӕрттивынц. Уӕдӕ цытӕ дзурыс? Мӕм афтӕ кӕсы мӕ нӕхъӕн мачи мӕм фӕхъыг Кавказы. Дуне нӕ исдзынӕн, нӕ, фӕлӕ уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаг рӕнхъыты лӕууӕм. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы махмӕ цы хуызӕн хӕзнайы ирон музыкӕ, композиторты фыст музыкӕ ахӕм никӕмӕн и. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Куыд зонын, афтӕмӕй ныры дуджы композитортӕй иуы уӕлдай хицӕн кӕныс дӕхицӕн. Махготы Ацӕмӕзы. Уый тыххӕй ма алцӕмӕй дӕр у композитор, бакӕсут ма йӕм. Йӕ уӕздандзинадӕй нӕ Алы хатт дӕр. Мӕнӕ уый куы фенын, уӕд ӕндӕрхуызон адӕймаг свӕййын, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ ныхасы хъӕддӕр аивы, мӕхи дӕр ӕндӕрхуызон фӕдарын. Мӕ мын афтӕ кӕсын, Хуыцау, кӕцӕй ӕрцыди ацы адӕймаг ацы бӕстӕмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ йын баххуыс кӕнын хъӕуы уый тыххӕй мӕ уый цы ныффыста, уыдон, уыдон ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мыхуыргонд ӕрцӕуой алы инструменттӕн дӕр. Цыдӕриддӕр фортепианойӕн ныффыста, уыдон фӕндырӕн дӕр хъуамӕ уой, духовой инструменттӕ дӕр, струнныйтӕ дӕр. Ӕмӕ алчидӕр дзы куыд пайда кӕна. Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ алцыдӕр ферох кӕнӕм, уый нын иунӕг. Бакӕсут ма сыгъзӕн поэмӕтӕ ӕмӕ симфонический произведенитӕ ныффыста Бесланӕн дӕр цы хуызӕн произведени ныффыста, ӕмӕ нӕуи дӕр. Уӕртӕ йӕ кӕмдӕр тынг куы нымайынц. Мӕн та афтӕ фӕнды, цӕмӕй алчидӕр зона, кӕстӕрӕй, хистӕрӕй алчидӕр цӕмӕй зона. Ӕмӕ программӕйы райдиан ныхас кӕнын куы райдыдтам, уӕд иумӕйаг хъуыдыйыл хӕст уыдыстӕм, нӕ, цӕмӕй хорз рӕзгӕ фӕлтӕр схъомыл кӕнӕм, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы кусын цӕуыл ахуырадыл, культурӕйыл ӕмӕ се нӕниздзинадыл. Ӕмӕ ма йӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕм ис цалдӕр бӕллицы ӕмӕ уал сын сӕ иу схъӕр кӕндзынӕн. Тынг дӕ фӕндыди ирон фӕндыр скъола байгом кӕнын? Дӕ мӕт? Куыстӕй афтӕ хъуырмӕ дӕн йе ансамблы дӕр ӕмӕ театры дӕр ма кусынмӕ. Ма мын ӕвӕццӕгӕн нырма уыцы рӕстӕг нӕ цыдӕр хъуамӕ ныууадзон уыд, фӕлӕ йе мӕ бон уыдонӕй уыцы дыууӕ хъуыддагӕй иу дӕр мӕ бон Ома дӕ хъуыды нӕ аивтай, фӕлӕ фӕстӕдӕр ма аргъӕвтай, Уый уыдзӕни, Тагъд рӕстӕджы уыдзӕни. Ӕмӕ дӕ цӕмӕн фӕнды сӕрмагондӕй ирон фӕндыры скъола? Национ инструментты скъола нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй фӕндыр. Кӕсут, ӕддейы дӕр куы ацӕуын, афтӕ мӕнӕ ӕддейы дӕр мӕ куы фенынц адӕм, сылгоймӕгтӕ, уӕд мын алыхатт дӕр Зӕлинӕ, дӕ хорз хорз, фӕлӕ ирон фӕндырыл цӕуын ахуыр кӕныс, мӕ уый дзурынц алкӕм дӕр. Хъӕуты дӕр, хъӕуты дӕр арӕх цӕуын концерттимӕ, стыр программӕимӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ бӕрӕгбӕттӕ. Ӕнӕуи дӕр куы ацӕуын, ӕнӕуи дӕр чындзӕхсӕвты дӕр мӕ куы фенынц, уӕд тӕхуды кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ фӕндыры, фӕндыры аивад афтӕ парахат нӕу уыцырдыгӕй. Ногӕй та йӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ гӕсгӕ. Хӕст уӕддӕр лӕууын кӕны йӕ хъуыддаг аразӕг. Мамӕ фӕкурынц, хер нӕ сывӕллӕттӕ куы зониккой афтӕ, хер мӕнӕн мӕ чызджы чызг куы уаид. Мӕм нӕй, ӕддейы мын ӕй фӕдзурынц афтӕ, кӕмдӕрты йедтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй, стӕй ма мын ӕй загъта Гӕздӕнты Булат, Зӕлинӕ, цӕмӕ лӕууыс? Райдай сывӕллӕтты ахуыр кӕнын. Раст мӕ цӕсты Ма йӕ ныууадз, афтӕ, афтӕ хуылгӕнгӕйӕ. Мӕ, мӕ уӕдӕ цӕмӕ, уӕдӕ цӕмӕ фӕахуыр кодтон? Хъуамӕ йӕ кӕмӕндӕр ныууадзон ӕнӕмӕнгӕй. Уый уыдзӕни, тагъд рӕстӕджы уыдзӕни ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй ма уыдзӕни гыццыл музыкалон сабиты театр. Мӕ уый дӕр хъуамӕ саразон. Уый иуылдӕр уыдзӕни иумӕ. Уый тыххӕй ма Ӕз куыд федтон, сӕвӕрдтон нӕ госдрамтеатры дыууӕ мюзиклы. Актертимӕ ӕмӕ студенттимӕ. Ис нын студенттӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр дӕн ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ма мын рауадысты тынг дзӕбӕх. Фӕндыди мӕ ардӕм дӕр цы рбаласон ног азмӕ. Кӕд рауайа, ӕмӕ фендзыстӕм. Ӕмӕ мӕхицӕн загътон, кӕд мын рауадысты, уӕд мын дарддӕр рауайдзӕни. Уый уыди дзӕбӕх практикӕ, тыхтӕ дӕр мӕм ис, хъуыдытӕ дӕр мӕм ис, ӕмӕ мӕм гӕсгӕ ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн, тагъд рӕстӕджы уыдзӕни. Мӕ цӕстӕн уарзын, ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Фӕлӕ дӕхӕдӕг загътай, ома сабитимӕ кусын ӕмӕ се ппӕты фӕнды, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ дӕу хуызӕн цӕгъдой. Фӕлӕ ам ис иу фиппаинаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕндыр дӕ къухты цӕгъдгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ цӕргӕ. баиу вӕййут. Ӕмӕ уый ӕрдзӕй курдиат лӕвӕрд куы нӕ уа кӕнӕ Хуыцауӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цӕгъдгӕ бирӕтӕ кӕнынц, фӕлӕ зӕрдӕмӕ алкӕй цагъд нӕ хъары. Ӕмӕ афтӕ цӕгъдын сахуыр кӕнӕн ис? Афтӕ бирӕ, бирӕ фӕхъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг иунӕгӕй куы баззайын, уӕд. Хӕрфӕндыр куы нӕ уыдаид, уӕд бирӕ цыдӕртӕ нӕ федтаин мӕ царды. Ӕцӕгдӕр афтӕ уыд. Тынг бирӕ цыдӕртӕ нӕ, фӕлӕ йӕ фӕндзай проценты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цардӕн. Ӕмӕ ноджыдӕр та афтӕ мӕ, мӕ миддуне афтӕ куы ахъуыды кӕнын, уӕд ӕрдзӕй дын куы нӕ уа ёсы курдиат, ёс куыд ӕй зӕгъон, Хуыцауӕй мӕ дын ӕрдзӕй куы нӕ уа, цасфӕнды дӕр дзы ахуыр кӕ. Цирчы сахуыр кодтой арс велосипедыл цӕуы. Алцыдӕр, ацы царды алцыдӕр, алцӕуылдӕр сахуыр уыдзынӕ. Нӕ зоныны къух нӕ рисы. Алцӕуылдӕр сахуыр уыдзынӕ. Фӕлӕ дын куы нӕ уа Хуыцауӕй лӕвӕрд ӕмӕ курдиат дын ёсы, ноджыдӕр та йӕ зӕгъдзынӕн ӕрдзӕй, нӕ уыдзӕни ёсы. Куыд дын ӕй зӕгъон? Цӕхӕр нӕ? Уыцы цӕхӕр нӕ уыдзӕни нӕ. Ӕз дӕр бирӕ уын, бирӕ уынӕн. Фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр уынӕн, бирӕтӕ дзы сты мӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс, фӕлӕ афтӕ цагъды о, фӕлӕ цыдӕр нӕй. Техникӕ хорз у. О, техникӕ у. Техникӕ сахуыр уыдзынӕ. Спорт. Фӕлӕ йӕ куы нӕ цӕгъдай, уый у йӕ мидис, мӕ вазыгджын. Хъуамӕ йӕ ӕнкъарай мидӕгӕй. Куыд ӕй хъуамӕ ацӕгъдай? Зӕгъӕм, виртуозный произведение райсдзынӕн ӕмӕ йӕ цӕгъддзынӕ. Ома уым та хъуамӕ ды равдисай йӕ дӕ зӕрдӕйы, хъуамӕ йӕ райгом кӕнай, ӕнкъард ӕй хъуамӕ уа. Кӕннод та хъуамӕ йӕ равдисай, природӕ иуылдӕр ӕрдз хъуамӕ равдисай ӕмӕ дӕ миддуне, уӕд ӕй бамбардзӕни адӕймаг. Уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ ды фӕндырӕй ныхас кӕныс, чи дӕ чи дӕм кӕсы, уыдонимӕ. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг Афтӕ дӕр мын цалдӕр хатты загътой. Уырны мӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загътай ӕнкъарӕнты тыххӕй, цӕмӕй де нкъарӕнтӕ иууылдӕр раргом кӕнай. Ӕмӕ дзы дыууӕ дӕхӕдӕг схъӕр кодтай мӕн ӕрдӕбон дӕ ныхасы. Кӕм цин кӕныс, кӕм та ӕнкъард. Фӕлӕ дӕ ӕз цал хатты фенын фӕндыримӕ, ӕнкъард цӕстӕнгастӕм никуы федтон. Ёмӕй хызт у, мӕ цӕстӕн уый уарзы, фӕлӕ уый мӕхи хъуыды у, чи зоны, рӕдийын. Арӕх мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ мӕнӕ тынг-тынг хъӕлдзӕг адӕм чи вӕййы, уыдонӕн сӕ зӕрдӕйы уӕддӕр цыдӕр ӕнкъарддзинад вӕййы. Уый арӕх Дӕумӕ вӕййы, Уӕдӕ мӕм нӕ никӕй вӕййы. бауындзӕн. Фӕлӕ Уӕдӕ мӕ Цыма мӕнӕ царды цытӕ цӕуы, уыдон куыд хъуамӕ аныхъуырай мӕ куыд цин кӕнай. Ӕмӕ зӕгъӕм, йе рдӕ зӕрдӕ цӕуыл фӕрисы? Зӕронд адӕмыл мӕгуыр. Хӕст. Ер нӕ хъӕуӕй уыйас лӕппутӕ фӕхъуыди, нӕ? Ер нал сты уӕлахизӕй. Хъайтар лӕппутӕ. Мӕ хъӕуы, мӕ хъӕуы бирӕ уарзын чызджы тынг. Ахӕм зын мын вӕййы мӕ диссаг алы хатт дӕр. Кӕйдӕриддӕр мын зӕгъынц афтӕ, тынг хӕстӕгӕй айсын, ер цы саразӕм? Куыд уӕм, нӕ фӕсивӕд мӕлы. Нӕхъӕн дунейы куы рзилай, уӕддӕр ирон нӕлгоймаджы хуызӕн нӕй. Уый ӕз раджы бамбӕрстон, ӕцӕгдӕр афтӕ у. Сӕ зӕрдӕйы уагӕй, сӕ зондӕй, ахастӕй, сӕ хъайтардзинад, сӕ рӕсугъддзинадӕй мах хуызӕн лӕппутӕ кӕм и, кӕм. Мӕн уырнгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕстаудтӕн бирӕ кӕмдӕр, суанг Хуссар Америкӕйы дӕр уыдтӕн. Мӕ бирӕ цыдӕртӕ федтон, фӕлӕ алы хатт дӕр фӕдзурын, уӕддӕр нӕхи лӕппутӕ бакӕсут ма сӕм, цы хуызӕн сты. Куыд ӕлвӕст сты, куыд аив сты, куыд ӕнахуыр сты, бакӕсут ма сӕм, цы хуызӕн сты. Ма стӕм гыццыл, бирӕ не стӕм, мах стӕм гыццыл адӕмы хатт. Мӕн, мӕн Бакӕсут-ма, кӕмыты нын, куы уым, куы уырдӕм ацӕуынц мӕ нал ссӕуынц хӕдзармӕ, куы уым, куы уым. Алы хатт дӕр афтӕ фесӕфынц. Ӕмбарын ӕй, тохы дзинады, уӕлахиздзинадыл у, фӕлӕ нӕ саггуырдтӕ мӕ уӕд куыд уыдзыстӕм? Бирӕтӕ нӕ кӕнӕм, зонут ӕй уӕхӕдӕг, нӕ алы бинонты дӕн дыууӕ-ӕртӕ сывӕллоны, кӕннод та бынтондӕр нӕй мӕнӕ мӕ хуызӕн. Мӕ уӕд та куыд уыдзыстӕм, куы ныггыццыл уӕм, мӕ ирон адӕм та бакӕсут ма цӕйас хӕзна сын уӕртӕ алантӕй, Китайӕ, уӕртӕ ма Тиминӕт уаива цы хуызӕн ӕрмӕг сӕмбырд кодта ӕмӕ йӕ куыд, куыд ӕвдиса, уым, уым ӕм цы каст кӕнынц. Мӕ кӕм нӕ баззади нӕ фӕд, аланский след. Уӕддӕр ма нӕм и, цыфӕнды куы дзурой, ирон адӕм нӕ бӕззынц, ирон адӕм се гъдау сӕфы, алцыдӕр сӕ нӕ-а. Ӕз нӕ разы кӕнын уыимӕ. Бакӕсут-ма нӕ лӕппутӕм, цы хуызӕн сты. Бакӕсут-ма журналисттӕ, Уӕрӕсейы журналисттӕ, цы хуызӕн ӕрмӕг сыл ӕмбырд ӕвдисынц сӕ, дзурынц сӕ. Мӕ уыдон сӕхицӕй не ппӕлынц. Уыдон нӕ сӕхӕдӕг нӕ дзурынц, ма равдисут мӕнӕ, цы хуызӕн хъайтардзинад ӕвдисӕм. Фӕлӕ цӕуынц журналисттӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ сыл ӕмбырд кӕнынц, уыцы ӕрмӕгмӕ сӕ ӕвдисынц. Уӕртӕ нырма уыцы стыр хӕсты фӕстӕ куыд равдыстой, афтӕ дарддӕр кӕнынц сӕ хабар. Нӕ сӕ хӕрзцӕст фӕсивӕд ахӕмтӕ кӕм и. Хо, дарддӕр ма зӕгъдзынӕн афтӕ. Мӕн афтӕ куы фенын ӕмӕ ӕддейы ӕппӕрст гӕды ӕви куыдз, ӕз ын ахӕм тӕригъӕд кӕнын мӕ диссаг. Нӕй гӕнӕн, уый у фос, Хуыцауӕй лӕвӕрд, цӕмӕй гъермӕ йӕ цӕмӕ схойыс? Кӕд дӕ бон у, уӕд ын къӕбӕр бахӕрын кӕ. Мӕ дарддӕр рацу. Мӕнӕн, мӕнӕн мӕ бон нӕу. Сын тынг тӕригъӕд кӕнын. Нӕ сӕ сӕмбырд кӕныс? Куысты дӕр сӕмбырд кӕнын, фӕлӕ нӕ куысты ахӕм дзӕбӕх адӕм и, иуылдӕр сын ӕххуыс кӕнынц. Цӕгӕй? Хо, куысты мӕм хорз адӕм кусы ансамблы. Уый дыккаг. Мӕнӕ дом престарелых куыстон заботӕй. Мӕ дыууӕ ӕфсымӕры уыди, Тедетӕй уыдысты. Мӕ сын алы хатт дӕр цыдӕртӕ балхӕдтон, тамакотӕ. Ӕмӕ уынгӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ-иу дуарӕй куыддӕр бацыдтӕн, стыр дуарӕй, афтӕмӕй-иу мӕ мӕ къахдзӕфтӕй базыдтой ӕмӕ-иу хъӕр кодтой, Зӕлинӕ, Зӕлинӕ, ӕрмӕй куыд базыдтой, фӕлӕ цӕстӕй нӕ уыдтой. Къӕрцхъус уыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Тӕригъӕд нӕ уыдысты уыдон, куыд сӕ ӕппарынц зӕронд адӕмы. Гъер махмӕ хъуамӕ ахӕм цыдӕр уа. Мах стӕм кавказаг адӕм. Махмӕ уӕддӕр не гъдау цыфӕнды куы уа, уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы ма. Махмӕ детский домтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Ма йӕ хистӕртӕн дӕр афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ма. Бӕргӕ куы нӕ уаид, фӕлӕ сывӕллон тӕригъӕд нӕу. Телевизорӕй равдисын цыма хӕсты цы сывӕллӕттӕ, мын афтӕ сӕ цӕстытӕ доны разилынц. Куыд ӕй хъуамӕ сфӕразай? Кӕннод та махмӕ цы бӕллӕх ӕрцыди, ӕнӕхъӕн дунейы дӕр афтӕ нӕ уыди. Уыцы тугдзыхтӕ, уыцы тугбирӕгътӕ цы бакуыстой? Хуыцау сын ӕй макуы ныххатыр. Тӕрхонгӕнӕг сын уӕд, ӕз сын ӕй никуы ныххатыр кӕндзынӕн. Мӕ миддуне дӕр. Уый Беслӕны кой кӕныс? Уӕдӕ, рзылди. Куыд ӕй хъуамӕ ферох кӕнӕм, куыд? Афтӕ загътай гыццыл раздӕр, ома мӕ куыд культурӕйы кусӕг, афтӕ фӕнды уыдоны ном сынусон кӕнын. Афтӕ загътон. Уӕддӕр нырма бирӕйыл хъуыды кӕнын, цы саразӕм, куыд саразӕм. Мӕ мӕнӕ Ацӕмӕз куыд сарӕзта, уый ӕнӕхъӕн симфони ныффыста. Фӕлӕ мах та зарӕгыл кусӕм. Уӕдӕ мах ӕй хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Мӕ зарӕджы хуызы йӕ хъуамӕ уӕддӕр алы хатт дӕр хъуыды кӕной фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ерма, уӕдӕ бамбардзынӕ, ӕз хатгай афтӕ фӕзӕгъын, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кой куы рацӕуы, мӕнӕ нӕхимӕ цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон, Хуссар Ирыстоны цаутӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ кӕуыл дзурӕм, уӕд чидӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома нӕ хъӕуы ногӕй зӕрдӕрисӕн кӕнын адӕмӕн, гыццыл Уӕдӕ худӕм алы хатт дӕр. Худын дӕр нӕ, фӕлӕ гыццыл афтӕ карзӕй дзурын нӕ хъӕуы. Стандӕр хуызы хъуыды кӕнын. Цалынмӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ цӕстӕй цӕссыг кӕла, уӕдмӕ рох нӕ уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ зӕрдӕ куы нӕ кӕуа, уӕд адӕймагӕй рох кӕны. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды дӕр иузӕрдион дӕ мемӕ. Демӕ разы дӕн. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ алцыдӕр хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ зоной. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Цӕмӕй ногӕй ахӕм фыдбылыз ма рцӕуа. Нӕ? Уӕдӕ, афтӕ. Йе сывӕллӕттыл дзурын райдыдта ӕмӕ гыццыл ӕндӕр темӕмӕ рахизӕм. Йе рзындзинад кӕм и, уым циндзинад дӕр ис, ӕхсызгондзинад дӕр. Ӕмӕ мӕ дӕхи сабибонтӕй бафӕрсын фӕнды. Йердӕм афтӕ куы кӕсой, бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы мӕ фыдуаг сывӕллон. Уӕдӕ нӕ уыдтӕн. Тынг. Цӕгӕй нӕ рӕдийын. Тынг фыдаг. Мӕ мад куыд дзырдта, уый зоныс, ӕз ӕй тынг хъуыды кӕнын, гыццыл уыдтӕн ӕмӕ-иу мама, мӕ мад урсаг у, мӕ мад афтӕ дзырдта, я тебе желаю такого ребенка, как ты. Афтӕ-иу дзырдта. Хер занавестӕ-иу. Занавестӕ-иу цӕмӕн ныллӕг кодтон? Мага, йӕ журналтӕ йедтӕ Мага, ӕру цӕмӕ? Ома фыдӕнӕн нӕ уыди, фӕлӕ. Мӕ фыд-иу бӕлӕттӕ дардта ӕмӕ-иу уырдыгӕй хситт кодтон, ратӕх-батӕх кодтон, куыйты-иу сымбырд кодтон. Джызӕлы ма антъӕр-бантъӕр кодтон, скъуыдтӕ ма-иу кодтой, цъыфы ма-иу сывдылдтой, ермаха. Афтӕ-иу уыдтӕн, фыдаг уыдтӕн тынг. Фыдаг уыдтӕн ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ скъоламӕ нӕ бацыдтӕн, музыкальный скъоламӕ, уым дӕр афтӕ. Цух кодтай уроктӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ран бадын дӕ бон дзурыс? Мӕ ахуыргӕнӕг мӕм ӕрбацыди Шарки Андрей Иванович. Нали уже дзӕнӕт бадӕд. Мӕ-иу мӕм ӕрцыди. Бацыдтӕн-иу, мын афтӕ скъоламӕ бакастӕн ӕмӕ-иу Андрей Иванович бады рудзынгӕй кӕсынмӕ та афтӕ тӕккӕ та мын Жан афтӕ та кӕндзӕни йӕ ручкӕ, йӕ ручкӕйӕ. Йӕм Уый та ритм амыдта. Уӕдӕ ритм иу амыдта. Мӕ-иу йӕм бакастӕн, бакастӕн, раздӕхтӕн иу афтӕ бацыдтӕн иу мӕ-иу куыстӕн куитӕн иу пирожоктӕ балхӕдтон, дзӕбӕх-иу сӕ бафсӕстон. Ӕмӕ-иу рацыдтӕн фӕстӕмӕ Джызӕлмӕ. Мӕ уалынмӕ кӕсын, мӕ дыккаг-ӕртыккаг бон мӕ ахуыргӕнӕг машинӕ ӕрцӕуы. Ӕз та велосипеды иуынгты фӕцӕуын, мӕ-иу йӕ куы ауыдтон, ты что здесь делаешь? Уӕд-иу мӕ уд ацыди, мӕ уд. Куыд ын зӕгъон, тӕрсын, куыд зӕгъон, не говорите маме. Мӕ та-иу мӕ мамӕ бацыди, мӕ та дзӕбӕх. Нӕмгӕ дӕр. Наддӕр-иу дыл ауади? Уӕдӕ уый, мӕ мамӕйы куы нӕ фӕнадтаид, уӕд мӕ-иу ницы рацыдаид, мӕм афтӕ кӕсы. Уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы. Мадӕлтӕ мӕ фыдыл сӕ сыгъдӕг ногӕй та скъоламӕ бацӕуынц сывӕллӕттимӕ. О, мады куыд фӕнды, афтӕ уыдзӕни. Мӕ та ногӕй ахуыр кӕнын. Уый тыххӕй мӕ хъуыдымӕ ничи аивдзӕни. Мин сывӕллонӕй ӕрмӕстдӕр иумӕ вӕййы уыцы тыхдзинад, кӕцы йӕхӕдӕг сбады ӕмӕ сахуыр кӕны. Иннӕты уый дӕр ӕрдз дӕтты. Уыцы лӕмбынӕгдзинад, лӕмбынӕг куыст у. Иннӕты хъуамӕ сӕ цуры лӕууай ӕмӕ сын алы хатт дӕр фӕндаг амонай ӕмӕ сӕ уӕлхъус лӕууай, цӕмӕй кусой. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Музыкалон скъоламӕ нӕ цыдтӕ, фӕлӕ... Куы нӕ цыдтӕн. Ома цыдтӕ, фӕлӕ-иу ралыгъдтӕ уроктӕй. Арӕх нӕ фӕлӕ-иу ралыгъдтӕ. Астӕуккаг скъолайы уроктӕй дӕр-иу лыгъдтӕ? На, цытӕ дзурыс? Чызджы скъолайы. Коммӕ гӕсгӕ. Ме скъола, цытӕ дзурыс? Уым ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыди, ӕмӕ бындз-иу атахтаид, афтӕ стыр бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнджытӕй. Мӕ ахӕм торчынтӕй мын Хъауырбег уыди ирон литературӕ ӕмӕ ӕвзаг ӕмӕ гайтты мӕ хъӕуккаг, нӕ хъӕуккаг уыди, гайтма нын мӕ уый уыди. Бузныг ын, фыссын кӕй сахуыр стӕм ӕмӕ кӕсын кӕй сахуыр стӕм, уый тыххӕй дӕр. Гъер та бирӕ-бирӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, тох кӕнынц, фӕлӕ ма чи, сӕ хӕдзар дӕр куы нӕ дзурынц иронау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыдаг уыдтӕн, уӕдӕ скъолайы дӕр фыдаг уыдтӕн. Иу хатт ын афтӕ лӕппутӕ-иу исты исты куы радзырдта, уӕд уӕд-иу бацыдтӕн мӕ ӕддейы та йед уыди. Ахӕм дон-иу дзы ӕмбырд кодта ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу сӕ дзабыртӕ уым ныхсадтой, цӕмӕй скъоламӕ сыгъдӕгӕй бацӕуай. Цума, цума дон ма нын рахӕсс, зӕгъгӕ, нӕ лӕппутӕй чидӕр мӕ ӕз дӕр бацыдтӕн дзӕбӕх не сывӕллӕттӕ сӕ дзабыртӕ кӕм ӕхсадтой, уым бутылкӕйы сӕмбырд кодтон, бахастон, ха, сыгъдӕг дон дын баназон. Ма банызтой? Уӕдӕ. Мӕ ус куы ныххудт. Ой, цы нӕ цы арӕзтам, ахӕм нӕ. Фыдбылыз. Тынг. Цӕй мӕ сӕр Жанна тӕккӕ зын фенын кӕндзынӕн. Цыдӕртӕ мын иу арӕзта, ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ-иу нӕ цыди мӕ фыдаг, ну, фыдаг уыдон дӕр уыд, сывӕллон куыд хъуамӕ уа. Сывӕллон хъуамӕ уа фыдаг уыд. Уӕдӕ ӕнцад куы бада, уый. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уӕдӕ. Стӕй куы сырӕза, уӕд фӕзондджындӕр уыдзӕн. Уӕдӕ. Куы-иу дуртӕ, цыдӕртӕ, бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕс-ма, ӕрдӕбон скъолайы кой куы скодтай, уӕд фыццаджы-фыццаг ӕрхъуыды кодтай ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, иннӕ предметтӕй уӕлдай. Ирон ӕвзаг дын афтӕ зынаргъ ӕмӕ адджын у уымӕн? Хера, чи зоны ма, мӕ сабиты бонты нӕ, мӕ ӕрыгон бонты дӕр нырма йӕ нӕма хатыд. Мӕнӕ йе рмӕм цы, цы аргъдзинад ӕрцыди, цытӕ дзурыс ирон ӕвзаджы хуызӕн кӕм ис, махмӕ ис ахӕм адӕймаг, ӕсгуыхт адӕймаг, Плиты Гацыр, алчидӕр историк у, рукъаг у. Уымӕ куы хъусай, уӕд цыма мӕнӕ куырыхон лӕг уӕртӕ Нарты кадджытӕй ӕрцыди кӕцӕйдӕр ма. Хъус ӕмӕ йӕм хъус. Куыд рӕсугъд дзуры иронау, куыд аив дзуры, куыд бирӕ цыдӕртӕ зоны. Ӕрмӕстдӕр йӕм тӕхуды кӕнын. Гӕбӕраты Юра нӕм и, журналист дӕр у, уый дӕр афтӕ диссаг. Мелитон нӕм и, уый дӕр афтӕ диссаг. Засеты Мераб, поэт. Ма мӕ сӕм куы хъусай, уӕд мӕ афтӕ ноджы фылдӕр бауарзтон мӕ дын ӕй куыд зӕгъон. Ирон театры кусын, ӕмӕ дзы ис ахӕм артисттӕ, ӕмӕ уыдонӕн мӕ хъусынӕй не фсӕдын. Нӕ Цӕгат, Цӕгат Ирыстоны драмон театр алкӕй дӕр дзы тынг адджын дӕн, алкӕимӕ дӕр, хистӕр карӕй дӕр. Бирӕтӕ дзы нал и. Тынг ӕввахс, тынг адджын фӕцардыстӕм дыууӕ театры кӕрӕдзимӕ сты ӕввахс, кӕрӕдзимӕ иумӕ цӕуынц ацы аивады театралон фӕзымӕ. Мӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕрӕдыдтӕн. Раздӕр мӕм куы рцыдаид уыцы хъуыды. Фӕлӕ ахӕм ныфс ма и, ӕмӕ нӕ ректоримӕ дзырдтон, зӕгъын, мама исты хорзӕхӕй ирон литературӕ, филологимӕ. Мама айс мӕ, дам, иннӕ аз бацархайдзыстӕм. Ахуыр кӕнынмӕ Ныфс мӕ бавӕрдта, хо. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ фӕнды? Мӕн ахӕм сымахмӕ хъусын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуынц. Алчидӕр мын Хуссар Ирыстоны дзуры, уӕртӕ уыцы ведущийтӕм байхъус-ма сӕм, куыд дзурынц, иронау ма дзур, ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд у. Афтӕ куы хъусай алы хатт дӕр, уӕд ды куыд зӕгъдзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, байрӕджы кодтон, фӕлӕ ныр алцыдӕр и нырма разы. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Мӕнӕ Оксана куы фӕдзуры Хетӕгкаты Оксана, уӕд ӕм афтӕ цымыдисӕй баззайын. Бирӕтӕ, мӕнӕ горӕты, зоныс ӕй дӕхӕдӕг чындзӕхсӕв алы сабатмӕ Хуыцау ну, афтӕ рауади мӕ царды дӕ цы фӕуон. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау загъта, дӕхицӕн чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕни никуы, фӕлӕ адӕмӕн лӕггад кӕндзынӕ дӕ тых дӕ бонӕй. Ӕнӕхъӕн цард цӕгъддзынӕ чындзӕхсӕвтӕ. Гъер цы саразон? Иуӕй-иутӕ, чи зоны, мӕ зӕгъдзӕни, ой, ай та цы цӕгъдӕг у, цы музыкант у чындзӕхсӕвты цӕгъды. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр архайд. Уым дӕр мӕ аивады хъуыддагмӕ дарддӕр кӕнын. Мӕ бирӕ хистӕртӕм байхъусын ма уыцы аив зӕлтӕ, уыцы рӕсугъд хъӕлӕстӕ, тембртӕ. Мӕ сӕм хъусгӕйӕ баззайын, бирӕ цыдӕртӕ исын мӕхицӕн. Гъер ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн нӕ ирон театры кусджытӕ, архайджытӕ, артисттӕ. Куыд рӕсугъд хъӕлӕстӕ сын и, мӕ куыд тыхджын сты алцӕмӕй дӕр. Афтӕ махмӕ дӕр ис ахӕм артисттытӕ. Ирон ӕвзаг уарзын тынг. Мӕ зӕгъдзынӕн иу. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ Дзӕуджыхъӕуы куы ацӕуай, уӕд горӕты хъӕуты дзурынц. Джызӕлы дӕр афтӕ рӕсугъд аивӕй Чермены хъӕуы, Ольгинский, бирӕ сӕ уарзын уыцы хъӕутӕ. Фиагдоны, уӕдӕ уӕртӕ Уӕладжыры комы дӕр афтӕ, Хъӕдгӕроны, уыцы хъӕутӕ бирӕ уарзын тынг. Дзурынц аивӕй, рӕсугъдӕй, дарддӕр ӕй парахат кӕнынц, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр дзы архайынц. Фӕлӕ горӕты куы ацӕуай, мӕнӕ дуканимӕ дӕр куы бацӕуай, дзурыс ӕм иронау, дӕ бон хорз, йӕ аргъ цы у, куыд. Мадам нӕ дзуры, зоныс ӕй, мӕнӕ ирон адӕймаг у, мадам нӕ дзуры, мӕ йын ӕз афтӕ дзурын. Хердӕм ӕз фарста дӕттын иронау. Нӕ, мӕ хо, кӕннод та ме фсымӕр. Цӕуылнӕ мын дӕттыс дзуапп иронау? Кӕс-ма, ды уырсагау мӕнӕй хуыздӕр нӕ дзурыс. Мӕнӕн ме рдӕг у уырсаг. Уырсаг ӕвзагы дӕ ӕз мӕхӕдӕг фӕтыхтон уыдзынӕн. Ды та ирон адӕймаг. Мӕ мах ӕвзаджы хуызӕн нӕ иу хатт Абхазы фӕцӕуын автобусы. Иу ранӕй иннӕ, иу горӕт, иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ гастролты уыдтӕн. Ӕмӕ горӕты транспорты цыдтӕн. Мӕ кӕимӕ уыдтӕн, уыдонимӕ иронау дзырдтӕн. Дзырдтон, мӕ мӕм иу уырыссаг лӕг хъуыста, хъуыста, стӕй, извините, пожалуйста, на каком языке вы говорите? Мах нӕ зоныс уӕддӕр мӕ На осетинском. Мӕ афтӕ бакодта, боже мой, как это красиво звучит. Хермас хъуамӕ зӕгъа. Ӕрбацыдтӕн, мӕ тастдӕр чиныг райстон, мӕ тай хъӕрӕй каст. Хъуамӕ та исты базонон. Мӕнмӕ гӕсгӕ Къоста кӕмӕй ӕндӕр ӕвзагыл ма куыд хъуамӕ дзурай? Бакӕсут ма, цы нын ныууагъта, уый. Ӕмӕ кӕс-ма, йӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома мадӕлон ӕвзаг мадӕй цӕуы. Ды та афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уый дӕр зонӕм, дӕ мад уырыссаг у, хъазахъаг. Да, афтӕ у, афтӕ у. Афтӕмӕй та ирӕттӕн сыгъдӕг ирон кӕй хонынц, уыдоны ӕмрӕнхъ афтӕ сыгъдӕгӕй дзурыс. Ома уӕдӕ куыд? Уӕд мадӕлон ӕвзаг у ӕви кӕуыл ахуыр кӕнай, дӕ сабибонтӕй кӕй хъусай, уыцы взаг? Мадӕлон ӕвзаг, уӕдӕ мад куы сывӕллон куы райгуыры, уӕд ын ӕй мад Дӕ мад дзуры иронау? Уӕдӕ. Дзуры? Афтӕ дзуры иронау, цыдӕриддӕр ӕгъдау и Ирыстоны мидӕг, алцыдӕр зоны, алцыдӕр архайы, кӕны, куыд ӕмбӕлы ирон чындзӕн. Йӕ рӕстӕджы чындзӕн уыд ныр ацӕргӕ у, фӕлӕ уӕддӕр мӕ иронау дӕр тынг рӕсугъд мӕ аивӕй дзуры мама. Хистӕртӕ цӕрынц Ставрополы, Ставропольский крайы. Мӕ мадӕн йӕ мад мӕ бабушка у. Комсомолка. Афтӕ бахъусы йӕ цӕхӕрадонмӕ дыккаг ахӕм ӕрыгӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сӕ бон. Мӕмӕ гӕсгӕ ӕз йӕ туг фӕдӕн, афтӕ дӕн, иуылдӕр сӕ рахастон. Кусӕг уымӕй фӕдӕн? О, ахӕм у мӕ заргӕ дӕр, комсомолка дӕр, орден почета труда ӕмӕ алцыдӕр ын и. Ӕмӕ уыдон цардысты уым. Фӕлӕ мӕ мад ардӕм куы рцыди, уӕд мӕ фыдыфсымӕрӕн райгуырди сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдонимӕ архайдта, уыдонимӕ царди, мӕ уыдонимӕ сахуыр и. Уыдонмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕм гӕсгӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх дзуры иронау, тынг. Цы хсызгон у. Ӕрдӕбон загътай, ома ӕз мӕ мады мады бафӕзмыдтон, уымӕй фӕдон кусӕг. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ мады та цӕмӕй бафӕзмыдтай? Мамайӕн и тынг стыр зӕрдӕ, тынг хӕлар зӕрдӕ, тынг мӕгуыр зӕрдӕ. Алкӕй дӕр уарзы, адӕммӕ хорз ныхасӕй дзуры тынг. Мӕ мады хсӕн кӕм и, никуы. Фӕлӕ мӕ мад урсаг кӕцы ӕрцарди ирон хъӕуы. Мӕ уӕддӕр ирон бинонтӕ хсӕн хорз ӕмӕ мӕ нана галастӕй уыди. Мӕ уыди тынг уӕздан сылгоймаг, ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын. Уый йӕхи бандоны, мӕн афтӕ никуы ӕрбадтаид, уый йӕхи бандоны бадти, афтӕ ӕз ӕй хорз фӕзмын, хъуыды йӕ кӕнын тынг. Ӕмӕ уый мамӕйӕн уыцы зӕрдӕ байгом кодта ӕмӕ йӕ айста йӕхи чызджы хуызӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр нанайы ӕххӕст мӕ мама. Мӕ мама сахуыр и алцӕуыл. Хер мӕ фыд зӕгъон ӕмӕ мӕ фыды алчидӕр зоны хъӕуы хъӕуы мидӕгӕй алчидӕр зоны мӕ фыды. Фӕлӕ мамайы нана дзӕбӕх айста. Куыд йӕхи сывӕллоны, афтӕ схъомыл и, уӕддӕр уый дӕр хъомылдзинад у. Ӕрыгонӕй кӕйдӕр бинонтӕм куы бахауай, уӕд. Ма алцӕмӕ дӕр, алцыдӕр фӕзмыдта, сахуыр и, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мама хорз адӕймаг у тынг, алчидӕр ӕй зоны. Дӕу цӕмӕй фӕндид бафӕзмын дӕ мады? Мӕнмӕ гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр бафӕзмыдтон. Алцӕмӕй дӕр. Фӕлмӕн зӕрдӕ. Ӕрдӕбон сӕ куы нымадтай, уӕд мӕхинымӕр. Йӕ тӕккӕ къопийӕ. Хуызӕй та кӕй хуызӕн дӕ фылдӕр? Мӕ фыды хуызӕн. Фыды хуызӕн? О. Цӕсгомӕй, ӕвӕццӕгӕн. Хъазахъӕгты хуызӕн? О. Фӕлӕ афтӕ та. Мӕ мад сау хил. Саулагъзы? О. Сау цӕстытӕ йын и афтӕ. Хъазахъагӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕ мады койгӕнгӕйӕ та ногӕй дӕ цӕст ӕрттивынц, фӕлӕ рдӕбон загъта Джызӕлы мӕ фыды чи нӕ зыдта, ахӕм адӕймаг нӕй. Цавӕр йӕ бахъуыды кодтай? Мӕ фыд фӕрынчын и мӕ афтӕ ӕрхауди, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ. Фӕлӕ темпераментӕй дӕр ахӕм. Мӕ фыд дӕр афтӕ цардуарзаг, адӕмуарзаг. Нӕ хӕдзар алы изӕр дӕр уыди йе мбӕлттӕ ӕмӕ-иу фӕндырӕй цагътон уыдонӕн. Алы изӕр дӕр концерт куысты фӕстӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ хӕдзар кӕмӕн нӕ самадта, Ирыстоны ахӕм нӕй, хъӕуты дӕр. Футболӕй тынг хъазыди сывӕллӕттимӕ, фӕлтӕримӕ, Джызӕлы быдырты, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр ӕй зоны. Цардуарзаг. Хӕр ӕрхауди, фӕрынчын и. Ахӕм низ уыди ӕвзӕр низ ӕмӕ йӕ бон дзурын нӕу. Куыд фӕзӕгъынц, низмӕ йӕ къух ничи бадары, нӕ, ӕмӕ адӕймаг низӕй куы тыхса, уӕд ын Ӕрмӕстдӕр мын цӕрӕд. О. Алчи, алкӕй ныййарӕг дӕр цӕрӕд. Цалынмӕ дӕхи чызг ӕмӕ лӕппу хоныс, уӕдмӕ ды дӕ амондджын. Уӕдмӕ дын ис мад ӕмӕ фыд. Мӕ уыдонӕй зынаргъдӕр ничи. Цалынмӕ кӕстӕр дӕ. Алкӕйы ныййарӕг дӕр амондджын уӕд. Ӕрдӕбон загътай ма, стӕй йын фӕндырӕй цӕгъддзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ та ногӕй дӕ фӕндырмӕ куы раздӕхон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар дӕр сусӕг нӕу. Авдаздзыд сывӕллон ӕви ӕхсӕзаздзыд? Авдазон. Бӕласыл дӕхи куы скъуырдтай. Уӕдӕ алхатт дӕр мӕм куы мӕнӕй бафӕрсынц мӕнӕ, мӕнӕ цыма кино у, мӕ алы къахдзӕф дӕр хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ загъта, ды цӕудзынӕ абон дӕ мадимӕ, мӕнӕ уырдӕм. Мӕ фӕндаг уыди раст. Ӕмӕ арызт, Хуыцауӕй арызт уыди мӕ фӕндаг. Алы хатт арӕхӕй ӕрхъуыды кӕнын. Уыцы бӕлас дӕр хъуыды кӕнын, уыцы рудзынг дӕр хъуыды кӕнын. Мӕ уыцы фӕндыр аккордеон уыди, сырх аккордеон. Ер дӕр уарзын сырх фӕндыр куы уа, уӕд гыццылӕй ер мӕм ӕвӕццӕгӕн баззади. Мӕ фӕндыр дӕр сырх у ер. Дӕ къаба дӕр? Мӕ къаба дӕр. Сырх бирӕ уарзыс, нӕ? Чысайнаг чындз дӕн. Уыдон та сырх сырх тырысаимӕ размӕ цӕуынц. Мӕ мӕнӕ уыцы рудзынг дӕр хъуыды кӕнын, уыцы фӕндыр, мӕ алы къах, мӕ мады дӕр хъуыды кӕнын, уыцы чындзӕхсӕв дӕр хъуыды кӕнын. Мӕ чызг фӕндырӕй цагъта мӕ мӕ йӕм нӕ кастӕн, ӕз йӕ цурӕй нӕ цыдтӕн. Бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕудтӕн мӕ йӕм мӕ цӕстӕнгас мын куы ӕрцахста мӕ фыд, уӕд мын афтӕ, райсон дам ӕй, сусӕгӕй мын афтӕ зӕгъ. Иу радта мӕм ӕй, мӕ мӕ гыццыл фӕхӕцыдтӕн еры, мӕ йыл мӕн афтӕ куыд ӕрхӕцыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй банкъардта. Хъӕуы йӕ ацфӕндыр, ӕри-ма йын балхӕнӕм ацӕуа. Фӕлӕ афтӕ рауади царды. Ёсы рӕстӕгӕй разди бынтон гыццыл рӕстӕг. Ёсы изӕрӕй гыццыл бын, мӕн афтӕ бынтон гыццыл рӕстӕг рацыди, мӕ скъоламӕ ӕрцыдысты ӕрыгон ӕрыгон фӕсивӕд, ахуыргӕнджытӕ, ӕвӕццӕгӕн уыдысты практиканттӕ. Клуб ВРЗ. Ӕмӕ, дам, кӕй фӕнды сахуыр кӕнын фӕндырӕн, хонӕм ӕмӕ уырдӕм, уырдӕм. Ӕмӕ фыццаг куы сыстин, мӕ зан, мӕн фӕнды. Мӕ сӕ бахъуыды кодтон, хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ мадӕн загътон, мӕ мад дӕр афтӕ у, Мари, акӕнон дӕ. Гъер нӕ къласӕй цалдӕр адӕймагӕй, скъолайы дӕр цалдӕр адӕймаг ацыдыстӕм фыццаг хатт. Ӕмӕ клубы врӕзы дӕр хъуыды кӕнын, ахуыргӕнӕджы нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ иу азӕм фӕцыдтӕн, мемӕ чи цыди, уыдонӕй иу дӕр нал баззади. Ӕз та кӕронмӕ фӕцыдтӕн, мӕ йын иу ахуыргӕнӕг мӕ мадӕн загъта, акӕ-ма йӕ музыкалон скъоламӕ, дарддӕр, дарддӕр сахуыр кӕна, амӕн ис курдиат. Мӕ музыкалон скъоламӕ куы бацыдтӕн, фыццаг экзамен, уый дӕр хъуыды кӕнын тынг. Уый тыххӕй ма ӕз фӕндырӕй цагътон. Нотный грамотӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ цифровой системӕ уыди, ӕмӕ фӕндырӕй цагътон, хӕйттӕй. Хъуыбады цагътон, цъӕх нӕу хохыл стыр ӕмӕ тымбыл кафт. Чындзӕхсӕвты цагътон хӕйттӕй. Гыццыл сывӕллон. Ӕмӕ фӕндырӕй зыдтӕ? Нӕ зыдтӕн. Ӕмӕ уым фыццаг экзамен мын куы уыди, уӕд Ӕмӕ ацӕгъд, Саппиева загътой, Саппиева мидӕмӕ ӕрбахиз. Ӕз уыцы ныфсджынӕй бахызтӕн фӕндыр. Сывӕллӕттӕ иу нӕ фӕкӕнынц, афтӕ фӕтӕрсынц. Нӕ мӕм уыди уый. Ныфсджынӕй бацыдтӕн, ӕрбадтӕн, райстон фӕндырмӕ. Уӕд та Хъуыбады афтӕ цагътой. Фыццаг аккорд-иу райстой. Мӕ зӕр афтӕ нӕ айвӕзта. Уыцы аккорд. Мӕ мӕм ахуыргӕнджытӕ мын афтӕ кастысты. Мӕ йӕ нӕ ацагътон, мӕ дам ноджыдӕр та цы цӕгъдыс, мӕ ноджыдӕр заргӕ та цы кӕныс. Уый дӕр азардтӕн колыбельная, мама-иу зарди, мӕ ӕз дӕр йемӕ зардтӕн. О, сразу дӕр ма айстой. Айстой мӕ, афтӕ уыдон тынг хъуыды кӕнын. Ерма кӕс рӕстӕг раздимӕ та, куы йыл ахъуыды кӕнын, афтӕ уӕд Хуыцауӕй уалцыдӕр дӕ фӕндаг дын амоны, аразы дын ӕй, мӕ дын ӕй амоны, кӕуылты хъуамӕ ацӕуай, уый. Ома ӕндӕр дӕсныйадыл хъуыды дӕр нӕ кодтай, нӕ? Нӕ, уӕд, уӕд рӕстӕджыты нӕ. Ныр та? Ныр та фӕстӕмӕ куы акӕсын, уӕд, уӕд иу, иу хъуыды мӕм и. Йӕ афоны фыццаг хатт куы фембӕлдтӕн Белоонова Долоресыл, нӕ, уӕд ноджыдӕр та зӕгъдзынӕн, афтӕ мӕм фӕкасти, ахӕм адӕм куыд и зӕххыл, мӕгъа, зӕды хуызӕн мӕм фӕкасти. Мӕ рӕстӕг рацыди, уӕд мын дзырдта, райдай, ну, фӕлӕ мыл азтӕ цыди. Нырма ӕгас уыди мӕ куы мӕ фехъуыста, куы зарыдтӕн, ӕмӕ фӕндырӕй цагътон афтӕ, ӕмӕ мын афтӕ рацу дам, мамам. Мӕ йын афтӕ рӕгмӕ у. Уый тыххӕй ма скрипкӕ дӕр ӕмӕ скрипкӕ инструмент ӕмӕ хъӕлӕс Уыдон куыд рӕзы адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ скрипкӕ дӕр иумӕ рӕзы адӕймагимӕ, афтӕ йын хъуамӕ сахуыр уай. Ахӕм инструмент у, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Хъӕлӕс дӕр афтӕ хъуамӕ афтӕ рӕза демӕ иумӕ. Бирӕ рӕстӕг ын хъӕуы, цӕмӕй йыл бакусай лӕмбынӕг. Фӕлӕ мын Долорес дзырдта, йӕ рӕстӕджы, дам, ӕз, дам, дӕ ахӕм зарӕггӕнӕг рауайын кодтаин, ӕмӕ, дам, хо-хо-хой. Ома дӕ фӕндыдис оперон? Фӕндыдаид, фӕлӕ рӕстӕджы йӕ нӕ базыдтон, федтай. Ӕндӕра сахуыр уыдаин. Алцӕуыл дӕр мӕ бон у сахуыр кӕнын. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, алцӕуыл дӕр. Мӕнӕ мӕ цы бафӕнды, уымӕ афтӕ ркӕсын. Рӕстӕг мӕ алцыдӕр мӕ бон у. Уӕд дӕ бон зӕгъын у, мӕ тыхджын адӕймаг дӕ? Дӕн тынг тыхджын, фӕлӕ фӕлмӕнзӕрдӕ. Фӕлӕ фӕлмӕнзӕрдӕ. Ныфсхастдӕр дӕ, нӕ? Тынг. Кӕдӕмфӕнды дӕр. Дӕхи тыххӕй ӕви иннӕты тыххӕй? Иннӕты тыххӕй. Цӕмӕ дӕ бафарстон, бамбӕрстан, бамбӕрстан. Иннӕты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи пайдайӕн никӕмӕй ницы курдзынӕ. Фӕлӕ коллективы, къорды, ӕмбӕлтты бахъуыди уӕд. Афтӕ. Мӕхи тыххӕй ӕфсӕрмы кӕнын нӕ цӕудзынӕн мӕхи тыххӕй, ницӕй тыххӕй, ницы ракурдзынӕн, алцыдӕр сараздзынӕн мӕхӕдӕг. Ерма ӕрдӕбон куыд дзырдтам, уӕд загътай, чи зоны, раздӕр мӕм уыцы зонд куы уыдаид, уӕд оперон зарӕггӕнӕг суыдаин, зӕгъгӕ. Ерма, уый дӕр гыццыл фӕсмонгонд у, нӕ? Гыццыл фӕсмон кӕны адӕймаг ууыл дӕр. Истӕуыл ма фӕфӕсмон кӕныс, ныртӕккӕ афтӕ куы ахъуыды кӕныс, уӕд? О, алцыдӕр хъӕуы кӕнын йӕ рӕстӕджы. Цалмӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг. Ох, аирвӕзти мын уыцы рӕстӕг. Сывӕллӕттӕ мын нӕй. Куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй йӕ дыккаг хатт загътай. Ныр айразмӕ афтӕ ской кодтай, ома дӕхицӕн чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕн, ӕмӕ иннӕтӕн циндзинад хӕсс. Сывӕллон нӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ та ам дӕр ахӕм хъуыды. Иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома иунӕгӕй баззайыны бӕсты фӕлтау Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕнды. Мӕн сывӕллон ницӕй тыххӕй хъуыдаид. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ма уа, мӕстӕй мӕм ма кӕса. На. На, на, ома сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзарӕй райсын. Уый мӕ хъуыдыйы ерыл кусын тынг. Ууыл тынг хъуыды кӕнын. Фӕлӕ уый зын хъуыддаг Мӕнӕ гыццыл ма мӕ цыдӕр хъӕуы. Гыццыл ма мӕ цыдӕр хъӕуы мӕнӕ Ӕмӕ уымӕн ныфс хъӕуы, уарзондзинад, ӕви та дын Хуыцау хъуамӕ бацамона? Нӕ, ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын цӕмӕдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр ӕрцӕудзӕни. Хуыцау Ис мын интуиция. Фӕлӕ ӕз уыцы хъуыдыйӕ ӕппындӕр иу саг дӕр дӕлдӕр нӕ цӕуын, иу къахдзӕф дӕр. Уыцы хъуыдыимӕ цӕрын. Мӕ уыдзӕн тагъд рӕстӕджы цыдӕр уыдзӕн, афтӕ йӕ хатын. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй хатгай адӕймаг фембары, мӕнӕ мын хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕлӕрвтӕй цыдӕр амынддзинад уыдзӕни, ӕмӕ-иу уӕд бамбардзынӕн, уӕд мын бацамондзысты. Ӕмӕ дӕумӕ ахӕм нысантӕ арӕх вӕййы? Вӕййы мын. Мӕ сӕ тынг фӕхатын. Цӕмӕдӕр мӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕм вӕййынц, ӕмӕ сӕ бирӕ хатт фембарыс. Бирӕ хатт тынг. Фӕлӕ ацы хъуыдыйыл мемӕ цӕры мемӕ, цӕмӕдӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕн афтӕ. Фӕлӕ дзы нӕдӕр иппӕрдӕй кӕнын, нӕдӕр иуварс лӕууын, цӕрын йемӕ, ёсы хъуыдыимӕ. Хуыцау куыд Мӕнмӕ зӕгъа, гӕсгӕ афтӕ. алцыдӕр уыдзӕни хорз. Ӕмӕ ёсы темӕйыл ма гыццыл куы аныхас кӕнут. Ӕрыгонӕй йӕхицӕн фӕндтӕ чи нӕ февӕры, мӕнӕн ахӕм бинонтӕ уыдзӕни, афтӕ уыдзӕни, мӕ цот афтӕ хъомыл кӕндзынӕн. Йӕ риу, зӕгъӕм, ды ӕрыгонӕй кӕд хъуыды кодтай, Цытӕ дзурыс, фӕндырӕй цагътон. Ансамбльтӕ. Иристон ансамбль, Плиты Махаримӕ, мӕ хъӕуккагимӕ. Уӕдӕ дын куыд бантысти хъуыддаг бакӕнын, смой кӕнын? Цӕг, афтӕ ӕргомӕй куы зӕгъон, ӕппындӕр иуыл хъуыды дӕр нӕ кодтон. Афтӕ рауади. Чидӕр дӕ сӕхирдыгӕй фӕкодта. Афтӕ рауади. Уый дӕр радзурдзынӕн, фӕлӕ ансамбльты цагътон, горӕтты дӕр цагътон, ма Юраимӕ, Ӕлборты Юриимӕ, уымӕ дӕр куыстон. Афтӕ мӕм касти, мӕнӕй амондджындӕр ничи у. Кафӕгӕн цагъд. Афтӕ, афтӕ мӕм касти. Иристоны кӕм нӕ уыдыстӕм, суанг Италимӕ. Ма алкӕм дӕр, ага, афтӕ мӕм касти, нӕ мын уыдзӕни. Ма, нӕ зонын, куыд ӕрцыди афтӕ. Хуыцау загъта, уӕртӕ Черкесскмӕ ныццӕудзынӕ, гастрольтӕ, концерт нын уыдзӕни, цӕхдзынӕ, мӕ уым фембӕлдзыстут. Мӕ рӕстӕг рацӕудзӕни, ӕмӕ дӕ мад йӕ, йӕ паспорт фесӕфта. Мӕ бинойнаг йӕ паспорт фесӕфта, мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ мад ӕддейы ссардта. Хер мын ӕй зӕгъ, кӕцӕй у? Уый уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Мах, мах нырма ӕз хӕдзары цардтӕн, уый Цхинвалы царди, мӕ кӕддӕр-иу мӕ иу хатт ӕрцыди, ӕмбӕлттимӕ-иу фембӕлдыстӕм, абадтыстӕм-иу, уый-иу йӕ хӕдзармӕ ацыди, ис хӕдзармӕ, рӕстӕг рацыди иу азы рдӕг, ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ. Мӕ мад, мӕ мадӕн ӕй радзырдтон, афтӕ-афтӕ хӕм лӕппу зан. Амбӕлдтӕн, алцӕмӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ зан мӕн ма бакӕс. Мӕ мад мын афтӕ мӕнӕ ма йӕ мыггагӕй, дам, Бибылтӕй Сослан. Мӕнӕ, дам, ды куыд фӕдзурын, афтӕ мӕ кӕсын. Мӕнӕ диссаг. Кӕмӕй ссардтай? Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта. Сывӕллӕттӕ, дам, ӕддейы хъазт. Кӕцы сывӕллӕттӕ? Кӕцӕй? Ай кӕддӕр актер у, нӕ адӕмон артист у, ам ӕй хорз зонынц, ирон театры дӕр куыста. Ис ын йӕхи кад ӕмӕ мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕдӕ. Ӕмӕ кӕддӕр театры спектакльтӕ уыди, стӕй дзы кусгӕ дӕр кодта. Зын рӕстӕг куы уыди, уӕд рацыди ардӕм кусынмӕ. Фӕдзырдтой йӕм хистӕр кары актертӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ паспорт уым кӕмдӕр авӕрдта, ӕмӕ чидӕр ӕй ахаста ӕмӕ фесӕфти. Ма нӕ сыхӕгтӕ йӕ кӕмӕдӕр радтой, ды, дам, кӕмдӕр арӕх вӕййыс адӕмы хсӕн, ӕмӕ, дам, ма йӕ фен, уӕд та ма, дам, исчи ӕрцагуырдта. Ой, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр хӕдзары бирӕ-бирӕ лагъзы фӕлӕууыди, мӕ сывӕллӕттӕ хъазыдысты, адон сӕ зӕронд хӕдзар ӕфснайдтой ӕмӕ сӕ ракалдтой. Сывӕллӕттӕ паспортӕй хъазыдысты ӕмӕ йӕ мӕ мад ауыдта, мӕ йӕ райста ӕмӕ бакӕс-ма, дам, хер мын ӕй зӕгъ, кӕцӕй кӕдӕм? Адӕймаг дӕ сраудзӕни. Ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕ та цӕмӕй балхӕдта? Йӕ уӕздандзинадӕй. Вот нӕ уӕ бауырндзӕни, йӕ уӕздандзинадӕй ер дӕр ын фӕдзурын, ох, Хуыцау, зӕгъын, куыд мӕ фӕразыс, куыд мӕ фӕразыс. Уый дӕ хуызӕн цӕрдӕг Ӕз дӕ сныхас дзурын, уый иу уӕзданӕй. Ӕз цалынмӕ дзурон, уый мӕ хъусдзӕни. Стӕй ма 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 алы цыдӕрхуызон ахӕм, ма алы, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ ӕз цыдӕр саразын, уымӕ та худӕг фӕкӕсы ма. Ауцы ма Дӕ митыл дын фӕхуды, нӕ? Уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ ойӕ фӕцӕрут ӕмӕ ӕрдӕбон цы хъуыддаджы кой скодтай, адджынӕй. Уый дӕ къухы бафтӕн, цӕмӕй Уый стыр амонддзинад у. Мӕнӕ куы фӕкӕсын, бинонтӕ дзӕбӕх адджынӕй куы фӕцӕрынц, сӕ сывӕллӕттӕ дӕр уӕд амондджын вӕййынц. Алчидӕр кӕрӕдзи уарзы, стӕй уыдон дӕр дарддӕр ахӕссынц уыцы рӕсугъд уагдзинад, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ дзурынц. Ӕмӕ уӕд цыбырӕй загътай дзуапп мӕ фарстӕн, цӕмӕй бинонтӕ фидар, ӕнгом уой, уый тыххӕй сӕйрагдӕр цы у? Бинонты царды. Барын? Барындзинад. Уӕддӕр хъуамӕ адӕймаг зона, алчидӕр хъуамӕ уа йӕ бынаты. Ӕндӕр гӕнӕн цы нӕй. Нӕлгоймагӕн ис фылдӕр бартӕ, ӕнӕдзургӕйӕ. Нӕлгоймагӕн йӕ ныхас хъуамӕ уа фидар, сылгоймаг та хъуамӕ йӕ бынат зона. Ӕндӕр гӕнӕн цы. Ӕмӕ фылдӕр хъуамӕ чи бара, нӕлгоймаг ӕви сылгоймаг? Сылгоймаг. Кӕд дӕ фӕнды бинонты Бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ. Хорз. Ӕмӕ уыцы уӕздандзинад та арӕх адӕм раст бамбарынц. Ӕфсарм, уӕздандзинад, хиуыл хӕцгӕ. Куыд уый зоныс? Ныры дуджы ома. Бирӕтӕ йӕ не мбарынц. Афтӕ мӕм куы кӕсай, мӕнӕ цы дзӕбӕх адӕймаг у ӕрмӕстдӕр иуылдӕр. Ну, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ куы цыдӕр куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй дзурын. Ӕргоммӕ, комкоммӕ. Нӕ хъӕуы искӕмӕн дзурын. Комкоммӕ. Уый дӕр ма фехъуыстон ӕмӕ... Нӕ йӕм бахсдзынӕн. Уый бӕсты йӕ йе рзӕгъ, цӕмӕй йемӕ ацӕуай ӕмӕ ма фӕсмон кӕнай. Уый иннӕ хатт дӕр афтӕ сараздзӕни, мӕ нӕй гӕнӕн уымӕн. Мӕнӕн дӕр, ӕз дӕр куысты дӕр загътон, мӕнӕн дӕр дзурут, иуӕй-иу хатт ма ахӕссы. Фӕлӕ уӕ курын, зӕгъут мын ӕй йӕ рӕстӕджы. Мӕ ахӕм адӕймаг дӕн, ӕз дзы мӕхицӕн исты райсдзынӕн. Нӕ дзы уыдзӕни, тӕргӕйттӕ уый, уый та цы у? Маст дӕ зӕрдӕйы ныхӕсдзынӕ? Нӕ, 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 нӕй гӕнӕн. Уӕдӕ дӕм ӕркӕсын ӕмӕ фӕлмӕн, фӕлӕ фидар, уӕздан, фӕлӕ хъӕддых адӕймаг, ӕргомдзырд, ӕмӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн хорз уайы нӕлгоймӕгты хоримӕ кусын. Уымӕн ӕмӕ искуы фехъуыстон фыццаг хатт, тыхуды зоня, ацы фӕлмӕнтӕ ӕмӕ гыццыл къӕсхуыртӕ сылгоймаг, утӕппӕт нӕлгоймӕгтыл фидар куыд, мадам, цӕмӕн афтӕ фидар хӕцы, зӕгъгӕ. Кӕрӕдзийыл хӕцӕм. Нӕлгоймагыл къамандӕтӕ нӕ кӕндзынӕ. Къамандӕ нӕ, фӕлӕ ӕнгомдзинад. Цӕмӕн у уыцы ӕнгомдзинад? Баныхас кодтам семӕ. Аримӕ иумӕ бакусӕм. Ӕз афтӕ кӕндзынӕн, афтӕ, сымах та афтӕ. Ӕз семӕ баныхас кодтон. Ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ цӕуы фидар куыст. Ӕндӕр Ома та уӕ культурӕ баиу кодта, Уӕдӕ уыдон, уый та куыд рауади, зон, сым та стыр бузныг дӕн нӕ адӕмон артистӕн, Ӕлборты Иналӕн. Алчидӕр ӕй зоны, зӕрин хъӕлӕс, мӕн ахӕм адӕймаг. Кӕд мӕ уына, уӕд ын ӕхсызгон уыдзӕн. Махӕй алчидӕр тынг уарзӕм, алчидӕр. Стӕй аивады мидӕг бирӕтӕ зоныс Цӕгат Кавказы дӕр, Абхазы дӕр, Цӕцӕны дӕр, Дагестаны дӕр, Кабардайы ма алкӕм дӕр ӕй зонынц Иналы. Уый ма мӕ бакасти, уӕды момент сын сӕргълӕууӕг нӕ уыди хорӕн. Ӕз та фӕндырдзӕгъдӕг уыдтӕн. Кӕцӕй мӕм уыцы куысты, уыцы аивад бынтондӕр нӕ зыдтон уыцы куыст. Ӕмӕ мӕм бакасти мӕ афтӕ, рацу мӕнӕ. Рацу, куыд рацӕуон, ӕз ӕй нӕ зонын ацы, ацы куыстӕн ницы зонын, куыд. Ды ма рацу. Ахӕм ныфс мӕ бавӕрдта, мӕ мын ӕй бауырнын кодта, мӕ бон суыдзӕни. Мӕ ерзы ис результат, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ. Иуӕй-иу Иналы фӕрцы ӕмӕ хоры чидӕриддӕр кусы, уыцы лӕппуты фӕрцы. Мӕ дын ӕй ӕргом куы зӕгъон, ӕз сӕ уарзын тынг бирӕ. Мӕ уд дӕр сын ратдзынӕн. Мах тынг бирӕ кӕмдӕрты уыдыстӕм, мӕ тынг рӕсугъдӕй, тынг аивӕй, тынг кадимӕ-иу рцыдыстӕм. Мӕнӕ нӕргӕ, куыд зӕгъынц, афтӕ. Челябинскмӕ, Екатеринбург, Магнитогорск, ма бирӕ цыдӕр горӕтты уыдыстӕм. Мӕ-иу мӕн афтӕ ӕрдӕгмин залтӕ адӕм бадтысты, ӕмӕ-иу лӕугӕйӕ дӕсгай минуттӕм дзагъд кодтой. Уый не мхӕста. Нӕ ирон зарӕгӕн ахӕм аргъ кодтой бирӕ фестивальтӕй. Мӕ иннӕ горӕтты дӕр афтӕ бӕргӕ, Цӕцӕны дӕр афтӕ, Дагестаны дӕр афтӕ. Зӕлинӕ, ирдӕм куыд хъусын, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгӕйдӕр уый Хуыцауӕй лӕвӕрд у, дӕ цард баст у сфӕлдыстадимӕ, культурӕимӕ. Ӕмӕ йӕ де сфӕлдыстадон фӕндагыл афтӕ куы афӕлгӕсӕм, уӕд цалынмӕ цал адӕймагимӕ сӕмбӕлдтӕ. Ӕмӕ ам та уӕддӕр афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ кӕйдӕр ма рахъулон кӕнай, кӕйдӕр хицӕн бынат ма сывӕрай. Йе чи сты уыцы адӕм? Кӕс-ма, ӕвӕццӕгӕн иу передачӕ нӕ, фӕлӕ иу аз дӕр фаг нӕу. Ӕз мӕ царды цас хорз адӕймагыл фембӕлдтӕн, кӕцы мын бирӕ балӕвар кодтой, цыдӕртӕ мын радтой, мӕнӕ мӕ сӕ мемӕ хӕссын ер. Стыр хӕзнайау. Ер Хуса, ер Цӕгатвал райсӕм, нӕ? Херз Булаты ном куыд нӕ зӕгъон. Мӕнӕн мӕ кабинеты стыр портрет лӕууы мӕн афтӕ рӕсугъдӕй, аивӕй Гӕздӕнты Булат. Махӕн чи у, ӕнӕхъӕн Цӕгат Ирыстоны дӕр цы балӕвар кодта? Ирон фӕндыр, хроматическую гармошку. Мӕ алчидӕр ыл цӕгъды, уӕхӕдӕг ӕй уынут. Ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказыл цӕгъды. Уый, уый у Булаты руаджы. Мӕ бон куы уаид, уӕд фӕндыр Булаты номӕй аивин. Медойты Светлана, Лактемыр, Роберт, Суанты Казбек. Ма бирӕ, бирӕ, иуылдӕр актертӕ ирон театры. Ноджыдӕр та ма йӕ зӕгъдзынӕн, Макоты Ацӕмӕз, Кокойты Агундӕ, Джанайты Оля, хор, ирон хор. О Хуыцау, уыдон цы хуызӕн адӕм сты. Дарддӕр Хуссар Ирыстоны Галуанты Людмила. Мӕнӕ йӕ зӕгъын комкоммӕ, тынг адджынӕй фӕцардыстӕм. Цалынмӕ царди, уӕдмӕ кӕд алы изӕр нӕ, уӕд къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты хӕдзары йӕ уыдтӕн. Ӕмӕ уый Булаты цы уарзт кодта, ӕз уыдӕттӕ куы фехъуыстон, уыдон мемӕ хӕссын. Ноджыдӕр та ма сӕ искуы радзурдзынӕн. Галанты Людмила, уый Дзаттиаты Анисим, хоры разлӕууӕг. Уӕдӕ бирӕтӕ йӕ кӕйдӕр нӕ зӕгъдзынӕн мӕ та схӕццӕ дӕн ма. Ма фӕхӕрам уӕнт, кӕй ма чи фӕхӕрам уӕнт, фӕлӕ ӕз тынг бирӕ адӕмы федтон. Мӕ, мӕ фӕндагыл тынг бирӕ. Абхазӕй. Уым мын ахӕм ӕрдхӕрдтӕй мӕ диссаг. Цӕцӕнӕй. Ахӕм ӕмбал мын и адӕмон артист Рамзан Паскаев фӕндырдзӕгъдӕгмӕ та йӕ схорзӕхджын кодтам. Хуссары сгуыхт артисты ном ын радтам, мӕнӕ амӕй размӕ нӕм уыди. Афтӕ кӕсгӕттӕм дӕр, афтӕ Адыгейӕ дӕр тынг бирӕ адӕм, тынг ай Краснодары мын и мӕ ахуыргӕнджытӕ. Мӕ, мӕ цардфӕндагы тынг бирӕ хорз адӕм ӕрбалӕууыди, тынг ер дӕр афтӕ у. Фӕлӕ мын ис мӕхи къорд, ӕстӕм цыппар адӕймаджы. Джиоты Сослан, Бирӕгъты Алан ӕмӕ Плиты Тамаз. Уыдон сты ме фсымӕртӕ, мӕ бинонтӕ. Уыдонимӕ бирӕ хатты уыдтӕн гастрольтӕ, Цӕцӕны дӕр, Абхазы дӕр ма алкӕм дӕр уӕлахизӕй ӕрцӕуӕм. Уыдон дӕр афтӕ. Мадамир, куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕ бинонтӕ тынг стыр сты, куы зӕгъон, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Мӕ бинонтӕ стыр сты. О. Афтӕ. Фӕлӕ бирӕ афтӕ куы зӕгъон, сӕйраг мын хай радих кӕнын, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы. Алкӕимӕ дӕр тынг ӕнгом цӕрын адджын, фидарӕй. Мӕ программӕйы райдиан дӕр мӕ ныхас уымӕй райдыдтон. Иннӕтӕн йӕ уарзондзинад афтӕ рӕдауӕй ӕмӕ парахатӕй чи лӕвар кӕны, уый цавӕр зӕрдӕйы хицау хъуамӕ уа? Кӕм ис уыцы тых, уыйбӕрц уарзондзинад, ӕмӕ йӕ се ппӕтыл дӕр адих кӕны? Уый дӕр зӕгъдзынӕн. Зӕхх. Зӕхх алцыдӕр дӕтты. Уӕдӕ ма цӕхӕрадоны бакус. Амӕй размӕ мӕхи рцахстон уыцы хъуыдыйыл. Цыдӕр куы тауын, цӕхӕрадон тынг бирӕ уарзын, ӕвӕццӕгӕн агроном уыдаин. Цӕхӕртӕ мын фӕкалы, афтӕ ботанический сад. Мӕнӕ мӕ цӕхӕрадоны пальмӕ дӕр зайы, Сухумӕй ӕрластон. Цы рӕсугъд у, уӕдӕ. Ӕмӕ зӕхх исты куы тауай, исты куы байтауын афтӕ, уӕд худгӕ фӕкӕнын. Ахъуыды-ма кӕ, цас цыдӕр мын дӕтты, зӕгъ. Мӕ та йыл ногӕй ахъуыды кодтон ӕмӕ ӕрцыдтӕн уыцы хъуыдымӕ. Фӕстӕмӕ адӕм куы рцӕуиккой уыцы дзӕбӕхдзинадмӕ, уӕ цӕхӕрадӕттӕ бакусут-ма, уым бирӕ хӕзнадзинадмӕ, хъӕздыгдзинад удыкондӕн дӕр, сӕрымагъзӕн дӕр, алы алцӕмӕн дӕр ратдзӕни. Ӕркӕсыс, ам дӕр иузӕрдион разындыстӕм. Ӕз дӕр арӕх фӕзӕгъын, афтӕ, ома мӕхи зонды къуыбар нӕ хонын, ӕмӕ мӕнӕ кӕмӕндӕр зонд амонын, фӕлӕ мӕхи хъуыдытӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ арӕх ахъуыды кӕнын, адӕм зӕххӕй ӕмӕ ӕрдзӕй кӕй адард сты, ӕвӕццӕгӕн, рӕдийгӕ дӕр уымӕн кӕнӕм, ӕмӕ нын цыдӕртӕ дӕр уымӕн нӕ барынц. Стӕй ма-иу мӕ бабу афтӕ дзырдта, адӕм кувгӕ нал кӕнынц. Ӕргомӕй, сыгъдӕгзӕрдӕ. Ома ныхӕстӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ мӕ нӕ зӕрдӕйы куывд куы уа, уӕд ӕй дӕхӕдӕг не мбарыс, хатгай адӕймаг цыдӕртӕ фӕдзуры мӕ сӕрыхъуын ас сбады. Уӕдӕ Ахӕм куывд нал кӕнӕм. Ма цы саразӕм, цыдӕр хъуамӕ аивӕм. Ӕндӕр хъуамӕ аивӕм. Мӕ ма уӕддӕр ныфс ис. Уӕддӕр мӕ хуызӕн никуы и. Ӕмӕ та уым дӕр демӕ раздӕн, иугӕр разы дӕн демӕ, ома ирыстойнаг фӕсивӕд фӕзминаг сты. Ахӕм фӕсивӕд дзы ер ӕппындӕр ма цӕуыл тыхсут. Ӕз ӕй зонын. Нӕ сом бон уыдзӕни ноджы хуыздӕр. Мӕнмӕ ис, ӕз ӕй уынын, афтӕ уыдзӕн. Зӕлинӕ, ер нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ ма дӕ уӕддӕр афӕрсон. Ер зӕгъӕм, амонд. Ахӕм алкӕмӕн дӕр йӕхи хуызон у, нӕ? Алчидӕр дзы йӕхи нысаниуӕг ӕвӕры. Дӕуӕн амонд цы у? Ууыл дӕр бирӕ хъуыды кодтон. Ӕз амондджын дӕн, ӕмӕ Ирыстоны кӕй райгуырдтӕн. Мӕ цыдӕриддӕр мӕ алыварс мӕ царды и, уыдон сты баст мӕ зӕххимӕ, мӕ адӕмимӕ, мӕ аивадимӕ, мӕ бинонтимӕ. Нӕдӕр хорз ӕмӕ райгуырдтӕн ирон адӕймагӕй, ирон зӕххыл, ирон бӕстӕйы. Цыдӕриддӕр хорздзинадӕй а дунейы сфӕлдыста Хуыцау, уыдон иууылдӕр сты ацы зӕххыл. Мӕ уой у ме стыр амонд. Амондджын дӕ? Амондджын дӕн тынг. Фӕсмон та истӕуыл фӕкӕныс? Искӕй куы бафхӕрын, уӕд мын ахӕм зын вӕййы, мӕ мын цӕрын дӕр нӕ фӕцӕуы. Фӕлӕ ногӕй та зӕгъын, нӕ йыл ахъуыды кӕнын, мӕ темперамент мӕ хӕссы. Стӕй та йыл куы ахъуыды кӕнын лӕмбынӕг, нӕ хъуыди. Гыццыл фӕлӕуу, рӕстӕг рацу, ахъуыды йыл кӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаг... Ӕнкъарӕнтӕ фӕтыхджындӕр вӕййынц, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, но мӕ кӕд искӕмӕй бафхӕрдтон, уӕд мын ӕй бахатыр кӕнӕд, хорзӕхӕй. Зӕрдӕмӕ ницы хӕссын ӕппындӕр. Стӕй Зӕрдӕ сыгъдӕг у. Масты фӕдыл нӕ цӕуыс. Нӕ цӕуын, нӕ, нӕ, нӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ та исты хӕссыс? Афтӕ куы зӕгъон, нӕ. Мӕнӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы мӕ фӕндид тынг, мӕ мын куы нӕ сыхӕст уа, уӕд мын тынг, тынг зын уыдзӕни. Гъер мӕнӕй ацы ӕвзӕр бынаты, ацы зын рӕстӕджы тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ныццӕуон мӕ сын истӕмӕй баххуыс кӕнон. Мӕ мын куы нӕ рауайа, уӕд тынг фӕсмон Уый сӕрмагонд операцийы кой кӕныс? Мӕнӕ хо, тынг мӕ фӕнды. Дӕ ныфс хӕссыс? Мӕ ныфс хӕссын. Мӕнӕн, мӕнӕ ӕргомӕй зӕгъын, иунӕгӕй куы аин, бинонтӕ мын куы нӕ аин, уӕд иу бон дӕр нӕ баззаин. Мӕ бон алцыдӕр у, ӕз ацӕуин уырдӕм. Мӕ тип дӕр уым и. Ӕртӕккӕ мӕ тынг ӕххуыс кӕны нӕ фӕсивӕдӕн. Ӕз дзы тынг сӕрыстыр дӕн Бибылты Анатолийӕ. Тынг сӕрыстыр дзы дӕн. Кӕсын, бирӕтӕ мын Цӕгат Ирыстоны чидӕриддӕр ӕрцӕуы, ӕмӕ мын лӕппутӕ фӕдзурынц, зонгӕтӕ мӕм бирӕйы, ӕмӕ мын ӕй фӕдзурынц, Зӕлинӕ, дӕ тиу, дам, ахӕм кадджын у, ахӕм, ахӕм стыр хуыз кӕн. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, алкӕм дӕр ӕй дзурын. Ӕз дзы тынг сӕрыстыр дӕн. Хионы кад, уымӕн уый нын ӕхсызгондӕр вӕййы нӕхи кадӕй дӕр. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ фарсмӕ чи Хо, мамӕ, ёс тынг мӕ фӕнды. Гыццыл ис. Нӕма муай никуыд. Ныфсытӕ мын бавӕрынц, мӕнӕ чидӕртӕ ацӕуӕм, ацӕуӕм, фӕлӕ нырма нӕма рауади. Уый дӕр уыдзӕни тагъд. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ уырны. Иугӕр афтӕ зӕгъыс, ома тагъд уыдзӕни, уӕд уый фӕндон у, фӕндон кӕм и, уым бӕллицтӕ дӕр ис. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм ныртӕккӕ. Саппиаты Зӕлинӕмӕ цавӕр фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ис? Афтӕ бирӕ сты. Ӕмӕ дзы иу цалдӕр схъӕр кӕн. Кӕд гӕнӕн ис. Ердзы кӕцы алчи алкӕцыдӕр дзы у ахсджиаг тынг. О, мӕ хорз. Мӕ бӕллиц, цӕмӕй сӕйрагдӕр Ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд та раст нӕ зӕгъдзынӕн. Иунӕгӕй ма баззайон? Нӕ, иунӕг нӕдӕр, нӕдӕр никуы уыдзынӕн. Фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕ бӕллиц дӕр, мӕ фӕнд дӕр ӕмӕ мӕ ахсджиагдӕр фарста кӕцы у, уыцы сыхӕст уа, уыцы фарста. Мӕ йыл ныр ыл дзырдтам, нал ӕй дзурдзынӕн. Дыккаг, сӕйраг, мӕ куыст. Мӕ куысты мидӕг, мӕ аивад. Цас тыхтӕ мӕм и, уыйас ӕй хъуамӕ дарддӕр кӕнон, парахат ӕй кӕнон, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ дӕттон. Ӕмӕ мын мӕнӕ Лалыты Хъазбегимӕ иу проект ис, цӕмӕй хуссайрагварс цы ирон зарджытӕ и, уыдон иууылдӕр гӕххӕтмӕ ратӕлмац кӕнон ӕмӕ сӕ рауадзӕм. Уый, уый иу боны куыст нӕу. Ӕмбисонд Галаты Барис уыди. Дыууиссӕдз азы куыста уый йӕ чиныгыл. Уый иу азмӕ дӕр нӕ уыдзӕни, иу дыууӕ азмӕ йӕ бацӕттӕ кӕндзынӕн, райдыдтон ыл кусын. Ӕмӕ мын стӕй уӕд Хъазбег баххуыс кӕндзӕни, уый тыххӕй йын стыр бузныг дӕн. Нырма уал мын баххуыс кодта мӕ хоримӕ ныффыстам уал сӕ. Мӕ ӕртыккаг Хор ма ныууадзон, фӕлӕ йӕ фылдӕр фылдӕр кӕнон, фӕсивӕд хонын байдыдтон, мӕ мӕм цӕуынц. Нырма уал зынтӕй цыппар уал дзы йӕ, ноджыдӕр ма цыппар, мӕ фӕтыхджындӕр уа. Ӕртыккаг, фӕндыр Булат мын куыд загъта, афтӕ йӕ фӕндыр хъуамӕ райсон, ныппарахат ӕй кӕнон нӕ аивад хуссарварс Ирыстоны ӕмӕ сывӕллӕтты райдайон ахуыр кӕнын. Цы рӕсугъд фӕндтӕ сты иууылдӕр, мӕ зӕрдӕ мын ӕлхӕдтай. Ӕмӕ цӕмӕй дӕ фӕндтӕ дӕ къухы тагъддӕр бафтой, уый тыххӕй дын мах бакӕндзыстӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвар. Дӕгъӕл? Сызгъӕрин дӕгъӕл. Жанна! Сызгъӕрин та ӕнкъарӕнтӕй. Наа. Цӕгдӕр ӕви цы? Ӕртӕккӕ театрӕй ацы передачӕ чи фена, худӕгӕй амӕлдзысты, ӕз дӕгъӕлтӕ ӕмбырд кӕнын. Цӕгӕй? Уӕдӕ мын дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр у. Мӕнӕ ма диссӕгтӕ. Махӕй амонды дӕгъӕл хонӕм, амонды фӕрӕз, фӕлӕ ма дын кӕд дӕ ӕмбырдгонды уыдзӕн, уӕд уый ноджы тыхджындӕр уыдзӕн. Мӕнӕ мын куыд ӕхсызгон у, Жанна. Мӕнӕн дӕр. Стыр бузныг. Стӕй дын мӕ коллекци фенын кӕндзынӕн. Дӕ ныхасыл дӕ ахсы. Бузныг, Зӕлинӕ. Дзӕбӕх рӕсугъд бынат ссардзӕни мӕ коллекци. Ой, мӕн ӕхсызгон у. Нӕ дын зӕгъын, мах дзы нӕ уды хъарм бауагътам, нӕ зӕрдӕты уарзондзинад ӕмӕ иугӕр иннӕтимӕ, мӕнӕ ды куыдтӕ дӕхӕдӕг афтӕ, иннӕтимӕ баиу уыдзӕн ӕмӕ та уыцы уарзондзинадыл ноджы ӕфтдзӕни. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ацы дӕгъӕлӕй, уӕвгӕ дын бирӕ сты, фӕлӕ дын ацы дӕгъӕл ноджы амондджындӕр уыдзӕн, цӕмӕй ацы дӕгъӕлӕй дӕ фӕндтӕм ӕмӕ дӕ бӕллицтӕм дуар бакӕнай. Цард цард у, алыхуызон доны къусау. Ӕмӕ йӕ хатгай нӕхӕдӕг дӕр фембарӕм, мӕнӕ ацырдӕм куы ацӕуон, уӕд бынтон хорз нӕ уыдзӕн. Ӕнкъарӕнты фӕдыл куы цӕуон, уӕддӕр сӕ кӕмдӕр ӕхгӕнын хъӕуы. Уӕд ын ацы дӕгъӕл ӕххуыс уыдзӕни. Иннӕрдӕм куы цӕуай, цины, амонды, стъалытӕм, рӕсугъддзинӕдтӕм фӕндагыл, уӕд та уыдзысты лӕгъз, уӕрӕх ӕмӕ ӕнцон. Ӕмӕ ма мӕхицӕй иу бафтаудзынӕн, ма мӕм фӕхӕрам у, фӕлӕ ӕрдӕбон дыууӕ хатты загътай уыцы ныхасмӕ, мӕ зӕрдӕ ахӕм тынг ныххауди. Мӕ цӕстӕн уарзы, ӕмӕ мӕнӕ фӕндтӕй ӕмӕ бӕллицтӕй ӕппӕты фыццаг кӕй ранымадтай, уый дын куыд сыххӕст уа, ӕмӕ дӕм тагъд рӕстӕджы иу гыццыл саби мамӕ, зӕгъгӕ, куыд сдзура. Ёй дын мӕ цӕст уарзы, ӕмӕ дын зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм ацы дӕгъӕл. Бафтыдтай, ӕртӕ федтай. Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ. Ердӕн нӕ дзырдтон, Хуыцауӕй цыдӕр мӕ та мӕнӕ. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, иугӕрӕй афтӕ базыдтам, дӕ зӕрдӕ дын цы балхӕндзӕн ӕмӕ дын ӕхсызгон цы уыдзӕн, уӕд уый лӕвӕрттӕ кӕнын ӕхсызгон кӕддӕриддӕр вӕййы, нӕ фӕлӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйыл куы сӕмбӕла ӕмӕ йын ӕхсызгон куы уа, уӕд уый дыууӕ-ӕртӕ хатты, фондз хатты ӕхсызгондӕр вӕййы. Хӕр, гыццыл ма мӕ скуыдтаин. Нӕ хъӕуы. Уадз ӕмӕ амондӕй, ӕрмӕстдӕр амондӕй ӕмӕ нӕ бӕллицтӕ кӕй ӕххӕстгонд цӕуынц, ӕрмӕстдӕр уымӕй. Алкӕй бӕллиц дӕр Се ппӕтӕн дӕр. Алкӕй бӕллиц. Фӕлӕ абон мӕ уазӕг ды дӕ, абон дӕу буц кӕнынмӕ, буц ныхӕстӕ дӕумӕ хауынц иууылдӕр. Бузныг, стыр бузныг. Зӕринӕ, мӕнӕ Ирыстонӕн, иумӕйаг Ирыстонӕн куыд лӕггад кӕныс? Программӕйы райдиан дӕр ӕй загътон, Цӕгатӕй, Хуссарӕй чи дӕ нӕ зоны ӕмӕ дӕ чи нӕ уарзы, ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕй. Иуӕй фӕндырдзӕгъдӕг, иннӕмӕй хорз адӕймаг, ӕртыккагӕй диссаджы ӕмбал. Емӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы ӕртӕ хъуыддаджы дӕр сты Хуыцауӕй лӕвӕрд. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй куы дзырдтам, адӕмы бирӕтӕ уарзынц, ӕз дӕр сӕ уарзын, фӕлӕ алкӕй бон нӕу йӕ зӕрдӕ куыддӕр байгом кӕнын ӕмӕ йӕ бамбарын кӕнын, ӕз дӕ бирӕ уарзын. Афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн. Ды та уыцы курдиатӕй хайджын фӕдӕ, ёс хорзӕх дын Хуыцау радта, ӕмӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ цух никуы уыдзынӕ, фӕлӕ дӕ хорз ӕмбӕлттыл куыд ӕфта, ӕмӕ миййаг уӕддӕр рауайы афтӕ, ӕмӕ нӕ се ппӕт дӕр нӕ уарзынц, фӕлӕ ахӕм адӕмӕй хызт куыд уай. Стыр бузныг. Амонд дӕр нын мидбылты худӕн. Сӕйрагдӕр та мӕнӕ цӕмӕ бӕллӕм ёй. Бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрцыдтӕ, уый тыххӕй. Афтӕ мӕ фӕнды мӕ фӕхонон дӕ Хуссар Ирыстонмӕ мӕ дӕ алчидӕр ын базона ӕмӕ дӕ фена. Никуы дзы уыдтӕн ӕргомӕй йӕ зӕгъын. Уӕдӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсдзыстӕм. Бузныг, бузныг, ӕхсызгон мын у. Архайдзыстӕм. Бузныг, Зӕлинӕ. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Саппиаты Зӕлинӕ.